ini menunjukin apa sih? Loh, kok itu ada aku sih? Itu temanku ya? Aku mau sapa ah. Halo, halo, halo. Kok mereka nggak jawab sih? Kok ini layar? Aku mau coba masuk ketemu mereka ah. 1, 2, 3 ah. Kok nggak bisa masuk ya? Coba aku sentuh mereka. Oh, kok hilang? Oh, ada pilihannya. Coba ini. Jelek. Hilang lagi. Tuan, kok hitam sih? Gimana sih cara kerja ini? Tuan, tolongin dong. Tuan, kok ada orang ini? Tuan, aku mau ganti. Siapa sih orang itu? Mana sih? Susahnya ini. Kok muncul dia terus sih? Mana tuan temanku? Gimana sih cara kerja ini? Siapa lagi nih? Tuan, kok nggak bisa sih? Bantuin dong, Tuan. Aku ketemu temanku. Kok jadi gelap? Tuan, jangan tekan-tekan. Ini pasti kakak Tuan. Nah, jangan tekan-tekan ya, Tuan. Kita lagi. Tuan, jangan lihat. Aku mau nyapa temanku dulu ya. Jangan lihat, Tuan. Tuan, jangan lihat. Jadi kawan rumah, kawan sama teman-temanku. Bosan ah. Lihat mereka makan, tambah lapar nih Tuan. Kita makan dong, Tuan. Makanan. Kan aku belum makan sih, Tuan. Ini makan siang nih. Mana ya makanan? Tuan. Makanan. Nggak ada sih. Ini. Tuan, aku mau makan, Tuan. Kok kamu diliatin ini terus sih? Gimana sih, Tuan ini? Tambah lapar ini aku. Gambarnya tisu lagi. Mana sih
Nggak ketemu sih. Oh iya, ada teman-teman ya. Lupa aku mau makan dulu ya. Udah sampai sini dulu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih. Sampai jumpa kembali.